était une fois une jeune fille très douce et très bonne qui s'appelait Cendrillon. Ce n'était pas son vrai nom. Personne ne se souvient de son vrai nom, mais ceci est l'histoire de Cendrillon et de Petit Pantoufle de Verre. Il était une fois un gentilhomme qui épousa en secondes noces une femme, la plus hautaine et la plus fière qu'on eût jamais vue. Elle avait 2 filles qui lui ressemblaient en toutes choses. Le mari avait de son côté une jeune fille, mais d'une douceur et d'une bonté sans exemple. La belle-mère ne put souffrir les bonnes qualités de cette jeune enfant. Oui, tu dois laver la vaisselle et faire les escaliers. Oui, madame. Et n'oublie pas de frotter ma chambre et celle de ma fille. Oui, madame. La pauvre fille souffrait tout avec patience. Lorsqu'elle avait fait son ouvrage, elle allait s'asseoir dans les cendres. Regarde, elle est assise dans le centre. Je l'appellerai Cendron. Oui. Mais quant à moi, je l'appellerai Cendrillon. Cendrillon. Il arriva que le fils du roi donna un bal. Votre attention, s'il vous plaît. Le fils du roi de nos bals, il prie toutes les personnes de qualité d'y venir. Le fils du roi nous invite. Nous irons au bal. Oui, il faut choisir les habits et les coiffures. Moi, je mettrai ma robe de velours rouge avec des dentelles. Et moi, je mettrai mon manteau à fleurs d'or et ma broche de diamants. Les 2 sœurs furent près de 2 jours sans manger, tant elle était transportée de joie. Elle était toujours devant leur miroir. Enfin, l'heureux jour arriva, elles partirent, et Cendrillon les suivit des yeux le plus longtemps qu'elle put. Lorsqu'elle ne les vit plus, elle se mit à pleurer. Cendrillon, ma chérie, tu pleures? Pourquoi? Qu'est-ce que tu as? Je voudrais bien. Tu voudrais bien aller au bal, n'est-ce pas? Hélas, oui. Seras-tu bonne fille? Je t'aiderai. Va dans le jardin et apporte-moi une citrouille. Eh bien, voilà une carrosse pour aller au bal. Es-tu contente? Oui, mais est-ce que j'irai comme cela avec mes vilains habits? Sa marraine ne fit que la toucher avec sa baguette, et en même temps, les habits furent changés. Elle lui donna ensuite une paire de pantoufles de verre. Merci, ma reine. Qu'il est beau, cet habit de drap d'or et d'argent. Et ces pantoufles de verre sont les plus jolies du monde. Quand Cendrillon fut ainsi parée, elle monta en carrosse. Et maintenant, écoute-moi attentivement. Tu dois revenir à la maison avant minuit. Si tu demeures au bal un moment davantage, ta carrosse redeviendra citrouille.
et tes vieux habits reprendront leur première forme. Merci, ma reine. Je vous promets de ne pas manquer. Votre Altesse, une grande princesse inconnue vient d'arriver. Ah, qu'elle est belle! Mon cher fils, il y a longtemps que je n'ai vu une si belle et si aimable personne. Avez-vous vu sortir une princesse? Votre Altesse, je n'ai vu sortir qu'une jeune fille fort mal vêtue et qui avait plus l'air d'une paysanne que d'une demoiselle. Peu de jours après, le fils du roi fut publié à son de trompe qu'il épouserait celle dont le pied serait bien juste à la pantoufle. On commença à essayer aux princesses, ensuite aux duchesses et à toute la cour, mais inutilement. On l'apporta chez les deux sœurs. Le fils du roi a fait publier son de trompe qu'il épouserait celle dont le pied sera bien juste à la pantoufle. Donnez-moi la pantoufle. Ah non, elle est trop petite. Donne-la-moi, je veux essayer la pantoufle moi aussi. Tu as raison, elle est trop petite. Est-ce que je peux essayer la pantoufle moi aussi? Je pense qu'elle me serait bonne. Tu entends ce qu'elle dit, cette Cendron? Cendrillon, tu crois que le prince veut t'épouser? Mademoiselle, votre belle-sœur est fort belle, et j'ai l'ordre d'essayer la pantoufle à toutes les jeunes filles. Le gentilhomme qui faisait l'essai de la pantoufle fit asseoir Cendrillon et approchant la pantoufle de son petit pied, il vit qu'il est entré sans peine et qu'il était juste comme le cire. L'étonnement des deux sœurs fut grand, mais plus grand encore quand Cendrillon tira de sa poche l'autre petite pantoufle qu'elle mit à son pied. Ah! Tu es la meilleure, sois la plus belle. Ah! Ma chérie, vous êtes encore plus belle que jamais. Alors, les deux sœurs la reconnurent pour la belle personne qu'elles avaient vue au bal. Elles se jetèrent à ses pieds pour lui demander pardon de tous les mauvais traitements qu'elle lui avait fait souffrir. Cendrillon les releva et leur dit, en les embrassant, qu'il leur pardonnait de bon cœur et qu'elle les priait de l'aimer bien toujours. On la mena au palais et peu de jours après, le prince l'épousa.